ত্রিপুরা মধ্য শিক্ষা পর্ষদ থেকে je kok tisaka, phainai je madhyamik ba uccho madhyamik porikha o jara Roman script bai swinai boni biruddhe FIR khainani bagwi je kok tisamani, o belai khe mane onoitik kok. এই ধরনের ফরমান কোনো শাসক গোষ্ঠী, Madhya Shikha Porshod ni president ya, শিক্ষা মন্ত্রী phano ei dhoroner forman rwnani right ontoto pokkhe tongnani kok ya. Kintu bo belai kheno khakamani kok, Tripura tabuk chini rajyo je sason choli tongo, ei dhoroner sason no choli tongo. Jor jobordosti khaiwi jekunu borok je naimano no koisinani nangnai, ei dhoroner ekta tamnai forman jari khaiwi onoitik bhabe proshason no porichalona khainani bagwi eto uddotto, ei dhoroner chinta bhabna bo sadharon borokni pokkhe chinta khainani uansuknani se kok ya. Ari tini bola jai 15-20 bosor romwi jara Bangla bai sinai sio, Roman bai sinai sio, English medium jara porasona khainai, bongni pokkhe naturally Bangla script bai sinani khe kisu osubida. Jara Bangla medium o porinai, bongni bagwi kene kene pokkhe hoitoba Roman script bai sinani osubida. Jehetu tabukbo Bangla baino, Bangla script baino madhyamik stor, 12 storni je boi sapokjak tongo. Kaje naturally ei dhoroner problem tongwino mano. Aboni bagwi Bamfront sorkar udar manosikota twino jor khaiwi keno jor jobordosti khe sapok rwnani chesta khailiya. Ekebare mukumui Bangla script no khaina nangnai, Roman script no khaina nangnai, ei rokom bhabe jor khe keno sapok liya. Borok jeta subida mone khaio, bono borok bebohar khaitong. Chini main kok khe bhasha unnoti wngsong. Bhashani je porikathamo, bhashani vocabulary, bhashani je terminology, bhashani je tamnai sahityoni je prokash, srijonshil je srishti, abo briddhi wngthung. Script to bini poshak se, ekjon borok bwswk naithoknai, borokni gyan ni bandar bwswk wngnai, borok bwswk lekha pora wngnai, borok bo bwswk joratwi rog mukto tongnai, borokno sundor khe tonwi bono ekta asodon rwi poshak rwnani bebosta khaima hwnkhe naithok wngo. Aswk matro se wngkha script ni kaj. Script wngkha kheno bhasha ni unnoti wngya. Hwnkhe bhasha unnoti wngthung abono chwng naimani. Hwnkhe unnoti ni khetre script ekebare birat protibondhokota wngkha, abo wngtwi khe uansuknani kuno karon kwrwi. Kaje sei dik thekeno udar manosikota dik thekeno chwng saka, jara Roman bai sinai sitong, jara Bangla bai sinai sitong, kintu tabuk Roman bai sikha khe bini biruddhe FIR khainai, sahos tongkhe FIR khaitong. Bini biruddhe chwngbo FIR khainai, chwng Gonomukti Porishod, TUF, TUC theke nangkhe chwngbo FIR khainai, jara i FIR khainani biruddhe ain bichar adalot bongni bagwi chwngniya. Kaje ang sanai takhorok bokhorok ta kiridi, Roman script bai jara siniya bo swngnai situng, sidi, jara Bangla script bai sini situng, sidi, kuno kok kwrwi. Oro eirokom bhabe jor jobordosti khaikha khe bini porinam khub kharap wngnai. Tobe BJP IPFT to borokni niti hisabe borok obo khainani chesta khainai no. Oboni bagwino chwng sao, phaidi, i BJP no jekono mole kasunani nangnai. Roman script sikha hwnkhe case khainai, kebo Tiprasa Christian wngkha hwnkhe bono Christian nai ST sujok theke bono nornani nangnai, tamo hwnai forest khaimani jorao nwng CAA ain khaiwi, tamo hwnai Bangladesh ni, Pakistan ni, Afghanistan ni Hindu no Bharat borsho tisoknai, Uttor Purbanchalo tisoknai, ani Tripura rajyo hapainai, ahai khe sujok khai rwnani bagwi chaitok tongo BJP ni niti wngkha obo. Aboni bagwi chwng samani bono kasunani bagwi phaidi. Kintu tini belai khe dukhoni kok, kwpal hamyani kok wngkha, jara BJP no sorkar tubuthini modot rwkha 2023, tabukbo ebong uponirbachon, tabukbo i sorkar bai kwthalaiwi sason khomotani share khainani bagwi tabukbo Delhi o achuklai tongwi laio, thwi tongwi laio. Je BJP hai khaiwi monoknani chesta khai tongo, o BJP no khomota tubunani bagwi modot rwkha, o BJP bai sorkar chanani bagwi tabukbo Delhi thang thwi tongwi o, Guwahati thang thwi tongwi laio. Obo wngkha chini Tiprasani kwpal hamyani kok. Kajei BJP ni biruddhe lorai khaiyawi o tongmungno sohoje chwng kasui manano, kahogwi manano, a uansuknani kunu karon kwrwi. Phaidi takhurok bukhurok sabo tamo khaikha abo nai lab kwrwi. I BJP ni kasunani bagwi, obo thwkhe kahoknani bagwi, bono kasunani bagwi kha kwrak khe se bachalaibaidi, obono chini koimung tongnai, bebakno hambai.